Saiki misal pemilu 2024 itu kon gak mungkin menang. Wis ana sing menang kita saiki. Wis ana sing menang karena Indonesia dikuasai oleh Fir'aun yang namanya Jokowi, oleh Korun yang namanya Antoni Salim dan 10 naga, gak 9, 10 saya kira. Terus Haman yang namanya Luhut. Jadi negara kita itu sesempurna dicekel cek, ini karena bocor-bocor itu dicekel cek oleh Fir'aun, Haman dan Korun. Wajibun dan wajib nasbu imam mengangkat imam adil kang adil iku dadi khubar muqaddam yang salus. Bisar iklan syarak. Fa'lam mengko ngerti sira lagu humil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lan ana pemilihan presiden atau bupati atau gubernur wajib milih. Lah nek ana sing saleh ya milih sing aqallu dororon apa aqallu dororon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh. Ya milih sing aqallu dororon bil muslimin apa aqallu dororon bil muslimin tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok orientasinya gedekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja pokoke roe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dororon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mau ning klub, ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nek mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya podo-podo fasik, kita milih sing aqallu dororon apa? Aqallu dororon. Tapi misalnya ning Amerika, kowe dadi warga Amerika. Presiden Sitoe terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing Sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi padha kabeh. Wong dene ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak ya karena tidak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih itu tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wala fase kabeh piye? Berarti ngajine rong khatam. Fase kabeh milih sing aqalli dororon apa aqalla dororon apa aqalla dororon. Ya kan otomatis kan, napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku dhe anak wedok, ana supir fasik. Fasike iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ora ono pilihan ya milih bis sing tukang tombok. Karena ora ono kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing aqalla dororon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madorotnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mengene wong ojo kuper to. Tetap mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhafuhuma dororon paling untuk madorote paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua, mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan tidak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing aqalla dororon. Kan kalau aksara nafkan kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? Aqalla dororon. Ya misalnya kok ngene lho. Ditakdir omam iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sing sitok mau ula piton utawa ula tali pijet, milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Tapi itu sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak bahaya. Lebih gak bahaya. Lah tak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ulo hijau lebih bahaya. Ya pilihannya itu jawab hasil ya kalau masalah fasek itu pilihannya aqalla dororon apa? Aqalla dororon. Fale samong kora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk takut kang den yakini apa nasbul imam fiddin dalam agama. Kamu tidak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fiddin, tidak mendesak-mendesak Ahmad. Jadi kemana ini? Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu, sistem apa harus apa nggak perlu seperti itu. Karena nasbul imam itu laisa ruknan yuk takut fiddin. Mulane kados Mbak Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki
itu rodok do fleksibel. Mereka masalah nasul imam dalam mazhab Ahlussunnah wal Jamaah bi fale saruknan yu'taqad fiddini. Dadi kira usah ngotot teman-teman. Falatasi mongko aja melenceng sira an amri sange urusane ad-din al-mubini kang jelas. Dadi sing ra rukun agama mbok coba tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan. Biasa wae napa? Biasa wae. Nah, illa bi kufrin kecuali salah imam nganti kafir fambidan mongko buah sira adaw ing adal kafir. Bahwa monggo dawa yakfina iku nyukupi sapa wa nek kita adahu ing pilarane imam utawa pemimpin wahdahu halis wijine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita. Bi ghairi hada kan saliyane kekafiran la yubahu ora oleh apa sarfuhu mecat imam. Wale salan ora ana sapa imam yuzaluden pecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Jadi misalnya ngene. Kowe milih bupati atau milih gubernur. Pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Nah, itu kalau dalam kaidah Ahlussunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu nggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh, pas proses soleh, dipilih tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yuzal, ya, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau di yuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun husum khairun min fitnatin tadum. Mening napa? La imamun husum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik atok toleransi meskipun dia fasik. Nah, mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya. Nak mbok pecat, dene gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk, apa? Lebih. Ya terutama kayak bayangno model-model Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein nah, sudah yang contoh. Dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman, akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan, kan melahirkan tragedi. Kayak Libya dulu, orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan, Pak Gaddafi dikudeta, terus akhirnya Libya sampai gak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu gak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing dia pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi. Mulai santri yang ngono, zaman akhir mondok utuh kafet khusyuk ngene-ngene. Iku masalahnya nak ra borusin ning pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Oh coba dene Imam Syafi'i ora zamane. Paham kok? Dadi kampane nak ra mondok luwih ngeri. Tapi nek mondok aja bayangno ideal terus kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah kok awar zaman akhir kok bayangno ngono. Wis keliru. Tuh bapak elang bayangno ngono iku yo luwih keliru. Wong eling turunane sapa? Bapake dhewe iku bapak itu mau coba sama era iso, bareng anak era hafid ngamuk. Yaudah dia latihan ngapal Al-Quran. Karena kulon kepengen wali murid tahu setor kulo, beneran nuntut anak temen-temen. Enggak tahu setor yang ngono iku. Wong 4 tahun kok rapal. Lah jenengan sudah tahun rapal blas. Aneh-aneh. Nah, babi kok bela santri yakin bener. Oh nganti mati tapi lho nak babi. Kadang wali murid ya ora tahu diri yo. Engkarwan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab to ora. Padahal mondhoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Ndek dhewe maca pesolatan Jibril ra iso anake kon maca muin apa gledek tambah harokat aneh-aneh. Ngono jenenge ra tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan guyon ilmiah. Kula nate sak ruangan. Hanya beracara umum sak ruangan. Sak ruangan ambek desane Pak Kures. Ada Habib Husain, ada Habib Ali. Habib Husain mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis bar acara guyon. Guyon paling menarik itu. Ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden, ketika Gus Dur presiden. Guyon tok Habib guyon. Serius. Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun,
Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi bapak. Anak ini ketika masih SMA, nak belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi perdana menteri gak Mahathir Muhammad. Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swida. Bapaknya umur ternyata pas bapaknya umur swida Mahathir Muhammad jadi perdana menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi perdana menteri lagi kan, kemarin kan Perdana Menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang inspirasi Pak Maruf Amin, jabat itu, orang yang lebih tua. Anaknya gantian, bapaknya itu, Pak, belajar yang benar, biar nanti kalau 90 tahun jadi PM gak Pak Mahathir. Bapaknya wasem manis. Karena masih mungkin kan, bapaknya masih tidak tahu, suatu-waktu dikandani, Pak. Kalau jadi orang tua belajar yang benar, biar pas tua banget jadi perdana menteri kayak Pak Mahathir. Mergo dia mangkel wis dokter, udah dokter gak jadi perdana menteri. Akhirnya diamuk bapak itu. Paham ya, Pak? Bang tau gak? Kadang-kadang wali murid itu kudu dikandani, kok ngono mau targetnya berlebihan. Itu tobat wong ora usah ngono wis pokoke. Ya nak target yo oleh ambisi yo oleh tapi yo ngoco le. Zaman akhir anake karep yo mondok, yo lanyah, yo bener, yo soleh. Ya wis jenenge Pak sing mondok kono pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong jo kowe, nek wis ngomong dosa salat. Aku kiai ini sing ngomong, nek macen berlebihan targete. Aneh-aneh wae napa? Aneh-aneh. Masalah pemimpin ya padha. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin ya saleh ya sayang rakyat ora tau salah. Iki ku gawe syarat bupati, ta syarat dadi nabi. Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin soleh atau suala peduli ya oke gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi dadi bupati wis pokoke asal umume wong ngene rasa berlebihan. Mulane nek kita di sana piye ora oleh dipecat asal salah ora nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama kayak cerita di Libya. Orang dulu kan ketika bayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak itu nggak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan kepenggulingan pemimpin rata-rata apa kayak Syria yang Syria kan orang kecewa dengan Bashar Assad mau digulingkan. Bashar Assad nggak mau. Akhirnya kan Syria sampai sekarang kan nggak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah, gak usah dijelaskan panjang lebar. Walhasil mau kalau ini nerangno kenapa akidah Ahlussunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidanna ahdahu fa wa yakfina adza wahdahu bi ghairi hada la yubahu sarfuhu wa laysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Lan wa hadza ma'ali Ahlussunnah wal Jamaah kama alil qaida yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nah iki dalil lebahmu nek al imamul khusyum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut utawa pemimpin sing lacut sing fasik luwih apik timbang fitnah berkepanjangan. Elinge napa al imamul khusyum khairun min fitnatin tadum. Bahwa imam fasik is fasik-fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digulingno jadi praha. Contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil, bareng digulingno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita dadi Ahlussunnah apa wal Jamaah sing duwe paham apa al imamul khusyum khairun min fitnatin tadum. Ya maulah misalnya kita bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih loro status duda wis ta ngandel. Kowe pegatan. Terus menawa wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik di bojo ayu, cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhire wong terus trauma, mbek raimu trauma. Mergo pamane pegatan ping pindho, ping telu wong kan nggih padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang. Wong liya ape ngawin kan yo mikir. Kabeh wong lanang ra kuat. Ya tapi nek kowe sabar, kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi mutu-mutu kan gagah, di bojo duwe, anak piro 5. Padahal sering tukar anak dia anak itulah istimewanya kami. Anak keren kan? Tukaran terus tapi anake wae. Wan jos apa?
Termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Paham ya? Jadi wong yo mikir sing luwih ekstrim. Ya padha kowe endi atuk Joko tua asal untuk bojo asal wedok. Ya atuk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal, akhirnya ra entuk. Sing ideal ora gelem mbek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, sing pinter, sing hafidho, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ya ora gelem mbek kowe kan. Lah akhirnya piye ya atuk rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu ngawur. Ya cuma ayo aja resepsi mari wong dosa mah. Iya kan? Waduh elek resepsi agar wong delok ngenyak, agar wong delok. Ah mari dosa, saudara ini mari dosa. Mari wong komen ya, Pak. Komen. Jadi ribet. Biasa wae wae rapi. Supaya mati sok ya mati. Rasa udang-udang konco ya mati. Wae. Kaya mlebu neraka ya mlebu. Sing kok wae swarga ya swarga. Ini swarga malah lali konco, saking widadari malah ra buta konco. Ayo dibojone dunya wae elek cerewet ning swarga widadari akeh malah lali apa konco. Ning neraka tambah lali.